Pobl y Pants a'r Deinosoriaid, gan Clare Friedman a Ben Coat. Roedd pobl y pants o'r gofod yn dod I lawr un dydd pan clap fe drawodd mellten lachar iawn a lawr â nhw i'r ddaear chwap. Wrth lanio yn y jwngl, fe weiddo nhw I gyd yn syn. Roedd eu pansganiwr nhw yn fflachio. Ond does na ddim pants fan hyn. Ymlaen â nhw drwy gorsydd gwyrdd, a'r pansganiwr yn fflachio'n llon. Ymlaen, ymlaen, nes iddyn nhw roi'r gorau I chwilio bron. Ond wedyn, bip, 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 bip. O, rydyn ni'n agos iawn nawr. Ac yn ei blaen aeth pobl y pants I mewn drwy borth pren mawr. Bip, bip, bip. Ie, dacw nhw. Pants mewn pentor enfawr iawn. Dewch I ni chwarae gyda nhw drwy'r bore a'r prynhawn. Fe chwarddo nhw, wel dyma hwyl, cyn clywed, ra, sŵn rhio. A phwy ddaeth mas i'w dal? Ie, haid o deinosoriaid gwallgo. Gweiddodd y deinosoriaid gwyllt a'i danedd hir a'i gyddfau main. Gadewch nhw I fod y cynafon bach, ein pants mawr ni yw rhain. Atebodd pobl y pants ar wyb, bod siarad y deinosor gwyllt yn ffôl. Rwy'n i'n meddwl eich bod chi gyd bob un wedi marw ganrifoedd yn ôl. Naddo, rydyn ni wedi bod yn cuddio rhag pawb yn y byd, dywedodd y deinosoriaid yn drist, ond cadwo'n ni'n pants I gyd. Rydyn ni bob un, meddai un boi bach, yn caru pants yn fwy na dim. Nawr, dewch, fe achubwn ni chi, iawn? Ie, iawn, atebon nhw'n chwil. A dyma'r deinosoriaid mawr a phobl y pants o'r gofod yn gweithio gyda'i gilydd wrth lifo, drilio a gosod. Cyn hir, dyna ni, roedd y gwaith ar ben, a'r deinosoriaid mewn cawell fawr bren. Fe awn ni a chi i'n planed gyffroes, meddai pobl y pants wrth godi i'r nen. Wel, dyma beth yw hwyl go iawn, meddai'r deinosoriaid yn ddistrach. Mae cymaint o hwyl i'w gael a pharo bants mawr enfawr a rhai bach. Felly, gofala di pan fydd dy bants mewn rhes ar y lein yn sychu, rhag ofn I bobl y pants ddod draw, a'r deinosoriaid i'w bachu.